Oh, arni kangsam apor kadokave aphanta kardom pajirlo de, la neli pherangke along nangkelangdun aphan. Si neli prekjak nangtum aphan kethan ke lalo, pidap adap apor 6 o'clock apor Sarlong Ingti ahem, mane adokan along mechodet, alangtum kanahok ke 5 lakh dolo pusi neliphan birta nangpangdakdunlo. Lasi labangso ateng pen news ta pepilo, labangso ateng pen ilitum kachinghon nai Education EM Richard Tokbi, alangli tame ning keme pen alangli kerap pajirdamlo, la nanglitum thekponlonglo. Lasi lapuson aphan choro nangji ilitum alangliphan tame. Lapen anparta tame ilitum kaprek kaprek ilitum thekponlonglo, lapuson kerap kepajirdam ke itum kero piparpik nangji. Lasi lapuson athak ilitum kadokave tame cherapdun ason tame senji pusi ning thelo, lapen neli ahin pen choningrilo. Karbi Anglong 24x7 News pu along nangtum kanghon pen nangtum lang-iktha, lapen akaprek nangli jirpi jirpo aphan tame nangli pi-iktha, pi pen subscribe-iktha, lalo tangte nangtum aphan neli ansose aphrang kepadam longji aphan, neliphan nangpadam longji aphan, angtui angdeng kepale thekji aphan nangtum ahirjume pen neli non tame 270K ne ko-an neli etlo, lasi nangtum ansose neliphan nangcherapdun tha pusi neli ahin pen choningrilo. Kardom.